Bienvenidos al blog número 11. Aquí estamos un día más. Ayer me sentía mal del estómago. Mal. Empecé a grabar, pero ya yo sentía como ese de esto raro. Hice el video de los productos terminados. Y como que el estómago, un dolor en la boca, el estómago, nada. La cuestión es que durante el día siguió como que empeorando. Y pues nada, hice unos clips ahí medio bobos, terminé y ya, no pude hacer más nada durante el día. Y eso era ir al baño, ir y venir. Yo peno de gastritis. Puede ser eso. Pudo ser la de que comí algo y me cayó mal. Y pues nada, aquí estamos. Recuerden de darle a la campanita, suscribirse, que hace tiempo no lo digo, comentar, compartir. Y a otro video más. A otro video más. Esto no está fácil, esto de los Blockmas no es fácil. Esto es bien comprometedor, pero nada. Ahí tengo una ropita para guardar. Ya mismo me estoy haciendo unos huevitos cocidos. Y nada. Vamos a ver qué me invento para yo hacer este vlog, porque esto es sin planificar. Esto es lo que hay durante el día. No sé si hacerme uno de los cafés que mi hijo me envió, no sé. Vamos a ver. Deja ver qué invento. Porque no encuentro el repuesto que va aquí. No está aquí y no lo encuentro. Estoy hasta buscándolo, pero nada. Vamos a ver, seguimos. Deja ver qué me hago de desayunar. Estoy haciendo huevitos cocidos y qué más le pongo por el lado, no sé. Le voy a enseñar unos huevitos hirviendo. O sí, ya se los enseño. Aquí están los huevitos cocidos. Mi cafecito negro. Y pues creo que me lo voy a comer con una lasquita de pan y nada más, porque como ayer estuve mala del estómago, no quiero como que forzarme a comer cosas pesadas tan rápido. So, creo que me iré con una lasquita de pan y ya. Y se acabó. Aquí están mis huevitos. Yo no sé si el volumen de la tele se oye acá y la que está hablando de fondo es Liz. Es que yo dejo los videos corriendo y aparecen todos allá. So, ¿a quién le pasa que los huevos nunca saben pelarlos bien? Me pasa. Uno me queda bien, uno me queda feo. El cafecito, un little bit of sea salt a los huevitos y el pan pelado. That's it. No hay más nada. Tengo desayuno, pero es que la verdad que ah, todavía tengo el estómago como Dios revoltoso. Ya aunque no estoy yendo al baño, but nah, I'm not gonna force my stomach today. Si acaso al mediodía unas sopitas livianas y ya. Y como tengo vagancia, mi mamá me llamó y tuve que pausar la tele. No tengo ganas de hacer nada hoy, nada, pero es que es nada. Y aquí estoy viendo a Marisol del canal Roman algo, por ahí le dejo el nombre. El nombrecito del canal de ella es como raro. Déjame ponchar. Underscore romance underscore 8 underscore 28 underscore y ya. Es el canal de ella. Y pues aquí poniéndome al día con los videos. Yo no soy de blog. Es la primera vez, ya lo he dicho. Es mi primer año. Es my first year blogging. Pero tampoco era de ver los blogmas. Yo empecé a ver blogmas con Liz. Liz Fashion Talent. Creo que es Liz underscore Fashion Talent. Literalmente con ella. Porque yo no era de ver blogmas. Yo soy más de ver home decor, fashion y hauls. Por ahí fue que yo encontré a Liz. Y cuento corto, yo me había retirado de YouTube. Yo no estaba viendo casi ni video. Yo me había enfocado mucho en Disney Plus, Netflix, estaba viendo películas. Pero me dio con mirar video. Ya hacen 2 años que casi conozco a Liz.
Ya había empezado a grabar, pero no tenía el mood, como que el empuje. Ya después me enfermé y qué sé yo, y me enfoqué más en el canal para entretenerme. Y así fue que di con Liz, di con Jackie, otra muchacha más ahí, que no me sé el nombre. Como no casi no me comenta, sé que tiene canal, pero como no me comenta mucho, yo creo que una sola vez me comentó y no doy con ella. Pero sé que tiene que canal. Son varias boricuas. Y está Pink Crafty, qué sé yo qué rayo, una muchacha llenita que es boricua, otra que hace hauls, pero creo que no es de las que son de las de Liz y estas muchachas que se siguen unas a otras, se vaquean. Mírame a mí meciéndome en la cama. Eso es una manía que tengo, eso es de chiquitita. No, hombre, me está llamando mi hija. Mi hija me llamó, pero escuchen eso. Eso se llama gallinas culeca. Cuando las gallinas hacen eso, es que a lo mejor una puso el huevo, le espantaron el nido y ellas empiezan a hacer ese sonido. Entonces todas se conectan. Gallinas culecas. Pinté la asquerosidad de zafacón. Quedó nuevo. Quedó nuevo. ¿Vieron lo que hace una pintura? Del crema ese feo, lo pinté negro. Quedó new. Pinté esto también que estaba feo. Estaba todo raspado. So it looks clean. It looks nice. Esta estufa tiene como 20 años o más. Yo diría que más de 20 años. Salido súper buena, junto con mi nevera. So, yo no me puedo quejar de las estufas de antes. Y no salgo de ella a menos que me falle. Mientras, aquí estará. So, she's okay. Le di esa manita de gato, porque yo cuando limpio jaspo todo y medio. Yo soy bien bruta en cuestión a limpieza. So, yeah, okay. Clean. It looks nice. Ahí está la carne para los tacos. ¿Qué tiene? Carne molida, sofrito blend, sazón, un poquito digo, adobo, un poquitín de sazón, lo dije al revés. Y pues ahora las papas y esperar que se seque, se cocine y ya la mezcla para los tacos está. Esta es la de carne molida, pero este mismo proceso con la de lechón y con la de pollo. Lo mismo, los mismos ingredientes, pero una de cerdo y otra de pollo. And that's it. Esto es fácil. Y después la plantilla, roll it up and fry. Eso es simple, lo de los taquitos. Nothing wow, es como si estuvieses haciendo carne molida para tus espaguetis, pero agregándole papitas bien picaditas. That's it. Se cocina y se mezcla. Y después en cada taco, a little bit of cheese. And that's it. Any cheese you like. And yo uso el shredded cheese que viene en bolsa para los tacos. That's it. That's it. Estos son los tacos. La luna en pleno día. Holy shit. Dios mío, hablé malo. Bueno, no leí la tarjeta al principio, pero la voy a leer al final. Vamos a ver cómo terminamos la noche. Estoy hablando bajito. Esto está todo virado.
Vamos a leer. Tranquila. Tranquila. Dice nuestro Padre y el Hijo nuestro Señor. Tranquila, el Señor te muestra su favor y te concede la paz. Números 6:26. En el nombre de nuestro en el nombre de su Hijo nuestro Señor. Amén. Asimismo, Papito Dios nos concede la paz, día y noche. Qué tan cierto, ¿verdad? Por eso tenemos que orar tanto, por tener tranquilidad, paz, sabiduría, fe, esperanza, sobre todo a este mundo que tanto la necesita. Así terminamos este videíto con la palabra de Dios. Y pues nada, hasta mañana y hasta un próximo video. Dios me las bendiga. Recuerden suscribirse, darle a la campanita, comentar y compartir. Y hasta el próximo vlog. Acá. Dios me las bendiga. Chaito.